Утром второго дня пребывания мощей Георгия Победоносца в Смоленске ковчег со Святой Десницей возвратился из храма Меркурия Смоленского в Успенский кафедральный собор. Здесь митрополит Исидор в сослужении клириков митрополии совершил акафист великомученику Георгию. За богослужением молились прихожане Свято-Успенского собора, паломники. По завершении акафистного пения святыня была открыта для поклонения верующих. Все желающие смогли приложиться к чудотворному образу великомученика Георгия и его честной десницы. На молитвенную память все пришедшие получили маленькие иконы Георгия Победоносца, освященные на его честных мощах. Также были розданы георгиевские ленточки. Здесь же иеромонах Иосиф, заместитель игумена монастыря Ксенофонт, откуда прибыли мощи, ответил на вопросы журналистов. Расскажите, пожалуйста, о монастыре, в котором пребывают, находится святыня. Πέστε μας, πάτε διηγηθείτε μας για το μοναστήρι στο οποίο βρίσκεται το Αγίο Λείψανο. Η Ιερά Μονή Ξενοφόντος ιστορείται από τις αρχές του 10ου αιώνα. Монастырь Ксенофонта, он из X века. Αλλά η πρώτη γραπτή μαρτυρία που υπάρχει στη Μονή μας είναι το 998, όπου υπογράφει ο πρώτος ηγούμενος της Μονής μας, Ξενοφών, σε ένα έγγραφο. Но первая Εγγραφή, σε ένα Но первое έγγραφο. писание, которое стало упоминанием монастыря, это το 10ο αιώνα. Το 998. В 998 году, когда написал вот первый в монастыре Ξενοφών. Ксенофон. Αυτό το πήραμε ως αρχή και γιορτάσαμε το 1998, τα 1000 χρόνια της Μονής. Η Μονή είναι λίγο Το παλιότερη. 1998. И в 1998 году вот мы праздновали день, когда начал существовать монастырь. Ο Όσιος Ξενοφών ήταν μαθητής του Αγίου Αθανασίου της Λαύρας, του πρώτου κτήτορα Μονής στο Άγιο Νόβο. Потому что Ксенофонт, он был учеником της Αγίας Μονής, монастыря Лавра Святого Афанасия, который это был первый монастырь на Афоне. Και το αφιέρωσε ο Όσιος Ξενοφών στον Άγιο Γεώργιο. И Ксенофонт этот монастырь посвятил Святому Георгию. Διότι ήρθε η θαυματουργός εικόνα του από την Κωνσταντινούπολη. Потому что чудотворная икона Святого Георгия, она пришла к нам из Константинополя. Εδώ έχουμε φέρει ένα αντίγραφο της θαυματουργού εικόνας, Мы сюда с собой привезли один список чудотворной иконы, η οποία επί οικονομαχίας τον 8ο με 9ο αιώνα βρισκόταν στην Κωνσταντινούπολη. которая икона чудотворная, она находилась при иконоборстве в Константинополе, и она там пострадала. Τότε προσπαθήσαν να την κάψουν την εικόνα, να την καταστρέψουν, αλλά ο Άγιος δεν επέτρεψε. Тогда икону захотели сжечь, чтобы ее не было бы, но святой это не разрешил. Τότε θυμωμένος ο οικονομάχος με το μαχαίρι του χτύπησε την εικόνα και από εκείνο το σημείο η εικόνα έβγαλε αίμα. Тогда один иконоборец от своей злости, он с ножом ударил икону, и из иконы потекла кровь. Φοβήθηκε τότε, εγκατέλειψε την εικόνα και την παρέλαβαν χριστιανοί, τη ρίψαν στη θάλασσα και η εικόνα διαθαλάσσης ήρθε στην παραλία της Μονής μας. Он испугался, и он оставил икону, и один из христианов, он взял икону, бросил в море, помолился, сказал: «Святой Георгий, пусть ты пойдешь туда, куда тебе будет хорошо». Τότε δεν υπήρχε εκεί μοναστήρι, И тогда икона очутилась αλλά κάποιοι ασκητές. на берегу около данного монастыря Ксенофонт, который сегодня стоит монастырь. Тогда монастыря не было, но там были монахи. Πήραν την εικόνα οι μοναχοί και σιγά σιγά χτίσαν το μοναστήρι από δύο αυτοκράτορες του Βυζαντίου. Монахи взяли икону и потихоньку начали строить монастырь. Και αυτοί οι αυτοκράτορες είναι ο Αλέξιος ο Κομνηνός και ο Νικηφόρος Βοτανιάτης. И тогда были там автократores, цари из Константинополя, Αλέξιος Κομνηνός Αλέξιος Κομνηνός και Νικηφόρος Βοτανιάτης. и Никифорос Вотанятис. Στο σημείο που βγήκε η εικόνα ανέβλησε και αγίασμα. В том месте, где нашлась икона, вот там уже есть и святая вода, источник, το οποίο θεραπεύει τις παθήσεις των νεφρών. который он очень сильно помогает болезням, у кого есть болезни почками. Έχουμε πολλά θαύματα από το αγίασμα του Αγίου Γεωργίου σε νεφροπαθείς. Из этого источника слышались очень много чуда, которые произошли. Υπάρχουν και από μαρτυρίες, έγγραφα δηλαδή, από μοναχούς Ρώσους
ειδικά το Μπάρτσκε το 1744. В 1744 году даже русские монахи написали в своих писаниях очень много чуда, которые были Που θεραπεύτηκε και ο ίδιος από το αγίασμα αυτό και το διαφήμισε μετά σε όλη τη Ρωσία. которые были с этого источника. И потом вот это было слышно и в России. А десница святого Георгия при каких обстоятельствах оказалась в монастыре? Το Αγίο Λείψανο πώς βρέθηκε στο μοναστήρι μας? Όλα τα Αγία Λείψανα στο Άγιον Όρος τα δορίζαν αυτοκράτορες όταν χτίζαν μοναστήρια. Все мощи святых, они оказались в Святой горе Афон, тогда, когда каждый монастырь, когда строили один монастырь, цари из Константинополя, они дарили по частичке какой-то мощи. Αλλά δυστυχώς το 1817 εμείς είχαμε μια πυρκαγιά στην Μονή μας που καταστράφησαν πάρα πολλά έγγραφα. Но, к сожалению, в 1817 году в нашем монастыре произошел пожар, и очень много архивов, которые сгорели. Και δεν υπάρχει κάποιο αρχείο που να μας μαρτυρεί από πού προήλθε. И, к сожалению, у нас не остался никакой архив, чтобы было бы написано, вот откуда вы, как появилась десница в нашем монастыре. Как давно святыня покинула монастырь, в каких годах была? Από πόσο εδώ και πόσο καιρό φέραμε το Λείψανο εδώ πέρα στη Ρωσία? Από τις 24 Απριλίου βρισκόμαστε στη Ρωσία και ξεκινήσαμε από το Γιαροσλάβο. От 24 апреля мы находимся на территории Российской Федерации, и первый город был Ярослав. Περάσαμε πολλές πόλεις. Мы проехали много городов. Σήμερα είναι России. 15η. Сегодня это уже 15-й город по счету. А скоро ли вернетесь на родину? Ще πόσο καιρό θα πάμε? Δηλαδή πόσο καιρό? Τελευταία πόλη είναι η Κατερινούπολη που τελειώνουμε στις 24 Ιουνίου. Последний город это Екатеринбург, который мы заканчиваем 24 Ιουνίου. 24 июня мы уже заканчиваем. Так, а скажите, пожалуйста, какова ваша программа в Смоленске? Каково впечатление вот от Смоленской дипломы? Τι εντυπωσιάσεις έχουμε στο Σμολένσκ και τι πρόγραμμα είχαμε? Μας εντυπωσίασε πολύ η υποδοχή που μας επιφύλασε ο Μητροπολίτης με τον κυβερνήτη. В Смоленске нам очень сильно понравилось, вот как нас встретили, встреча, которая была проведена с митрополитом и с губернатором. Και που ξεκινήσαμε από το μνημόσυνο που έγινε στο Ηρώ των πεσόντων μαχητών εδώ στο Σμολένσκ. И то, что вся поклонение, все началось из мемориального памятника, в котором мы находились. Συμμετείχε πολλοί κόσμος Потому что там было очень много народу. και μας συγκίνησε που και η Εκκλησία και η Πολιτεία μαζί το πράξαν αυτό. И нам очень сильно нас тронуло то, что церковь, сотрудничая с властью, вот, сделали все вот это мероприятие. Σήμερα πήγαμε και σε 4 προσκυνήματα, σε 4 ναούς παλαιούς εδώ της πόλης. Сегодня нам дали такую возможность, мы пошли еще посетили 4 храма, которые здесь старые храмы. Ένας ήταν το Αρχαγγέλου Μιχαήλ Один был Михаила Архангела храм, και άλλους δύο που δεν θυμάμαι το и όνομα τους. еще 2 храма, которые мы уже не запомнили, старые храмы. Петра и Павла. То Петра Петра Павла, Павла, да. И Иоанна Богослова. Да. Και φαίνεται η συγγένεια που υπήρχε με τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, διότι υπάρχουν πολλοί ναοί τέτοιοι στην Ελλάδα. И вот здесь виднеется родство, которое было вот России с Византией, потому что очень много храмов, которые похожи на византийскую эпоху. Скажите, пожалуйста, а вот сейчас во время пребывания мощей можно ли сказать, что какие-то чудеса происходят? Τώρα που είμαστε εδώ πέρα στη Ρωσία, μπορούμε να πούμε ότι υπήρχαν κάποια θαύματα με το Αγίο Λείψανο? Αυτή την ερώτηση μου την κάνανε και στο Πετροζαβόρσκ. Вот этот вопрос нам задали в Петрозаводске тоже. Και η απάντηση που έδωσα ήταν ότι εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί κάνουμε ένα μεγάλο λάθος. И мой ответ был то, что мы, православные христиане, мы совершаем одну большую ошибку. Ψάχνουμε θαύματα για να στηρίξουμε την πίστη μας. Мы ищем, чтобы мы видели бы какие-то чудеса, чтобы мы укрепили бы нашу веру. Δεν είμαστε σίγουροι για την αλήθεια της πίστεως. Мы как бы не уверены для правды нашей веры. Και αυτό είναι ασθένεια, είναι αρρώστια αυτό της ψυχής. И это, можно сказать, болезнь, которая в нашей душе. Ο Χριστός δεν έκανε θαύματα για να επιβάλλει τη θεότητά του. Иисус Христос не совершал
чудо, чтобы доказать свое. Αλλά ο σκοπός του ήταν να σταυρωθεί και να αναστηθεί. Но он должен был так, чтобы он как бы его распяли, а потом он воскрес. Όταν έκανε θαύμα ήθελε να αναστήσει πρώτα την ψυχή και μετά το σώμα του ανθρώπου. Когда он совершил чудо, он хотел показать то, что сперва воскреснет душа, а потом уже тело. Αυτό που έχω να ομολογήσω εδώ στη Ρωσία, То, что я хочу вот сказать вот здесь, то, что я видел в России, είναι ότι είδα πολλές ψυχές πράγματι να ανασταίνονται μέσα από το προσκύνημα που πράττουν εδώ στον Άγιο то, Γεώργιο. что я видел очень много душ, которые, можно сказать, воскресли после того, как прикладывались к Πολλά δακρυσμένα μάτια και πολλές χαρούμενες ψυχές που δείχναν όλοι μέσα τους αυτό το θαύμα της ψυχής τους. Очень много лиц, которые были прослезенные лица, и очень много лиц, которые радовались, когда они Αλλά αυτό που ακούσαμε στην Αγία Πετρούπολη ήταν ότι μία τυφλή βρήκε το φως της. Но мы слышали и в Питере то, что одна женщина, которую она не видела, она нашла свое зрение. Δεν το είδα με τα μάτια μου, Я своими глазами не видел, αλλά ακούστηκε πολύ έντονα στην Πετρούπολη. но это очень ярко было слышно во всем Питере. Και κάτι άλλο στο Μπέλγορο, τι ήταν, ή άλλη πόλη. Старый Оскол. Ναι. И еще и в Старом Осколе. Που όλος ο κόσμος ξεφωνούσε όταν ήρθε το λείψανο του Αγίου Γεωργίου και βλέπανε ένα ουράνιο τόξο πάνω από την εκκλησία. Когда мощи Святого Георгия Победоносца, они прибыли в Старый Осколь, день был очень ясный, не было ни дождя, ни туч, но над церковью была радуга. И все люди все начали смотреть, все начали сфотографировать, потому что было удивительное. Погода была очень хорошая, но радуга была над церковью. Αυτές είναι οι λογικές αποδείξεις. И вот это вот одни из чуд, которые бывают. Αλλά δεν χρειάζονται, είπαμε, οι λογικές αποδείξεις. Ну, конечно же, нам не нужно вот такие чуда, чтобы верить. Ο Χριστός αποκαλύπτεται στην ψυχή κάθε ανθρώπου. Потому что Иисус Христос, Он в душе каждого человека. Μέσω της προσευχής μαζί του. Вместе с молитвами нашими. Μέσω των μυστηρίων μαζί του. Συμμετοχή μας στη Θεία Κοινωνία. И наше участие в божественной литургии. Νομίζω αυτό είναι το ορθόδοξο πνεύμα. Я думаю, то, что вот это вот православная душа, которая должна быть. Скажите, если бы отец Иосиф встретил Георгия Победоносца, о чем бы он спросил и попросил его? Πατέρ Ιωσήφ, άμα τυχόν βλέπατε τον Άγιο Γεώργιο, τι θα το ζητούσατε? Αυτό είναι μια ερώτηση νομίζω που δεν στέκεται έτσι, διότι ο Άγιος εμφανίζεται εκεί που ξέρει. Это один вопрос такой, который... Потому что святой, он является там, где он считает нужным. Αλλά η εμφάνισή του δεν πρέπει να είναι ορατή, γίνεται μέσα στην ψυχή κάθε πιστού. Но его явление не обязательно, чтобы было бы видно. Это Αλλά αυτό που бывает в παρακαλώ душе. και εγώ όπως και όλοι οι άνθρωποι στον Άγιο Γεώργιο Но то, что прошу я и все, и весь народ, Георгий είναι να Победоносец, πρεσβεύει για τις αμαρτίες μου. чтобы он был бы со мной, чтобы он меня прошал бы за мои Να грехи. ζητάει από τον Κύριο έλεος εν ημέρα κρίσεως. Όταν θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία να είναι παρόν στην κρίση αυτή. Чтобы он был бы рядом вот при Дефтера Парусия, Δεύτερη φορά που θα έρθει ο Χριστός. второй раз, когда придет Иисус Христос, при втором приближении, чтобы он был бы Αυτό рядом. είναι το σημαντικότερο. Вот это вот самое главное.